It Fryske spoar fan hoarekapear Leslie en Denise begûn in pear moanne lyn op 'e Gasmer. Hjir besochten se it 2 moanne lang yn restaurant Boppe de Golle. Yn tsjinstelling ta de reputaasje fan it duo waarden guon leveransiers yn it doarp wol betelle. Ja, nee, ik ha gelok hân. Se meie altyd gewoan direkt rechtstreeks betelle. Dus ik ha gjin klachten. Ja, se hiene de auto nedich, mar dat koe earst net, want se wennen yn België. En no, se hiene him dan ek wol nedich foar de broadsjes auto rûn te bringen. En no ja, sa dan, nim dan earst mei en dan komt dat beteljen wol. Je binne yn earst, dus dat komt goed. Mar, ja. Je moasten der wol achteroan. Ik ha der bovenop sitten, ja. 3 wiken lyn ferdwûnen Leslie en Denise út de Gasmer om it yn Lippenhuzen op 'e nij te besykjen. Mei entûsjast personiel wie it restaurant hjir 3 dagen iepen, mar dat gong net sûnder problemen. Toen wij open gingen, was dat bij haar brak eigenlijk de paniek uit. En wij twijfelden ook over van ja, wat is dan haar ervaring? En eigenlijk moesten wij ook een beetje hun ook aansturen met van wat er zou moeten gebeuren allemaal om alles in goede banen te leiden. Maar ja, als ik terugkijk, dan denk ik dat het eigenlijk nog een wonder is geweest dat wij nog zo'n, ja, goed weekend hebben gedraaid en iedereen met een glimlach weer naar huis is gegaan. De tydlike iepenstelling fan de Trijehoek smakket de meiwurkers nei mear. Lippenhuzen en omjouwing wolle hjir graach hinne foar in bakje kofje of in waarm miel. It doel is dêrom om yn alle gefallen foar de simmerfakânsje wer iepen te gean mei in nije eksploitant. Iedereen leeft met ons mee, maar iedereen kijkt ook vooruit met ons van de Trijehoek moet weer gaan bloeien en dat moet een succes worden. Het komt goed. Iedereen gelooft erin. En wij ook. Dus vooral naar de toekomst kijken nu. Zeker. Leslie en Denise hawwe ek yn petear west mei in tredde hoarekasaak yn Fryslân, nammentlik Lauwersland by Bûtenpost. Mar nei alle reboelje liket de kâns dat it duo it op 'e nij yn Fryslân besykje wol net sa grut.